Inggih, inggih, inggih. Titiang Ratu, durus, durus, durus. Riantukan titiang sampun napak sareng adin titiang niki, Ratu. Lén, lén. Sing lakar kali, Dut. Satondén, Dut. Duruswana nunas ica, Dut. Aduh, to adané, apa adané? Yén nak cincin kan Duruswana. Tunas ica. Pang jagaté. Ping kalih idup bécang ayu. Alih, kéngkén betek ayu bécang. Kéngkén ja cara gedah, antik kan suarané. Inggih, inggih, turun. Raris, raris, mau, mau, mau. Niki, niki, niki. Walah-walah kayuné, duh, meniki sama aku, jangan. Udah celaka ku kita mati. Titiang, titiang. Titiang, titiang. Ayo kita mah. Aduh, duh, lampah ingsun kaya. Kan purun titiang toh riangan Palungguh Ratu. Piring kadi sepengakan. Patut, patut. Titiang sampun napak niki jati napak bawa penyiaran. Sarpa. Kéngkén Sang Hyang Semara malinga dengan itu, kita tidak medal. Iya, iya. Laki celakanku kita mati. Paman, paman, parekan menika maka dadu, paman. Inggih, titiang, titiang Ratu. Ayo kita tunaning parian. Duh, nyén tuna siaga, paman. Nénten, nénten, titiang sampun, sampun, titiang ajak alih, titiang sampun, titiang sekrek. Yan toning mangkana lakar nak dilampahi ulun di braya lumah. Jalan tuh. Pang sing sakit ning ngiring tadi. Ring. Yén kéné cek. Rahasia, Bapak. Inggih, kula tentang. Ya. Alit nomor dede pasti untal marga wétan ira. Di kéné-kéné apa? Kéngkén ora kéto, Sang. Marasa. Di benengan jani lantas. Patut beli kelawan sang macul. Inggih. Santuk matanjak semoga menawi wénten bawon napi kajan ada titiang sang Yén rereh kadi sekar tunjung. Hah? Waluya kakiranganing toya jag layu, layu don titiang. Inggih, inggih. Menawi sakadi atur titiang. Titiang yén puniki matur iwang, Ratu Bidang Ratu. Patut, patut. Durus, durus. Yén pinih kangkat durus, Sang. Ratu mapicetel pawecana manusika. Mangding titiang sami sareng adi titiang. Riantukan salah. Jangga kanom kemalingan. Inggih, inggih. Raksa tepung pinariyuta tan salah denta kang nira yakin, Paman. Paman, yén amonto saja cara raos Paman. Abedik sing ada maimpas, yén mula saja sebeh kayun. Inggih, olah-olah, olah-olah ngadu kayune. Jenek ingsun mararikanang lemah tulis sampun sida kaputra maputra yayate. Liange ada lantas dini. Anak alit. Di lemah tulis suba maduwe putra. Sakewala. Aduh. Ya kakepandem dening Sang Durasa. Sapa sira? Dadi jeg sing ngawang nyén kadé. Yén juang satru, musuh to mula cecawang. Jeg sing bani. Kéto kadé rasa. Liwat di griya sane bani. Dong jeg utang ido. Sakewala kaneling sira Rama ya, Bapa. Inggih, Ratu. Sapunapi pawecanan Ida Anak Lingsir? Napi? Ana yata wong sakti tuku mangaran Ni Sumamang jenek parikwan dadi kanang teleng wana. Kadi wecanan Ida Anak Lingsir, Bro. Tanpa kula Ida. Wah, sing ada lén mesah mula sakti. Toya di tengah alas. Mamang ada. Inggih. Mapan ia kang ngwalesaken duka kapiarep gurunya mapan kapejah dening sira rama bapa. Né pidan inget. Man. Kéngkén ada rama anak. Ganti. Basmi. Kancak. Sangkaning ajin Ida. Brata. Bela. Ida ngwales jani pamli lawan. Enten masalah sesuatu ini. Déwala mapan sampun ada ling sira rama bapa. Inggih. Mangkin pipraya. Ngentosaken ikanang rupa, mangentos saraning uyut, mangaran I Krekep. Jani nyamar, jani. Oh. Yén daya ulian kawiyatnyanan, jani sekala anggo. Halo, patuh. Apa pola asan? Jani kéké Jepang sing kenal. Ganti KTP, ganti. Iya. Mawi wékong pipraya, aminta sing ajak-ajak ya mangkana enak pepareng kalah-kalah. Aduh, jani kemo melajah. Mereka nyaru-nyaru melajah. Inggih. Ayo, ayo, ayo. Terus, terus, terus. Iya. Oh, gancangan majalan. Tut, bukan lewat. Celaka. Iya. Katon dadi anu wong pawestri. Aduh. Patah. Ini ada nak. Mangkin gelaraken ikan. Ini, ini. Tatas aku ring di puas ini.